My dear students, this is your Mary teacher and welcome to my YouTube channel Mary's Thoughts and Talks. During these trying times of corona pandemic, we read about deaths of many. The poem Death the Leveler reminds us of corona warriors who sacrificed their lives to save the lives of many. കൊറോണ എന്ന മഹാമാരിയുടെ ഈ പരീക്ഷണ കാലഘട്ടത്തിൽ നാം ഒരുപാട് പേരുടെ മരണത്തെപ്പറ്റി എന്നും വായിക്കുന്നു. മരണമെന്ന സമകാരി, ഡെത്ത് ദ ലെവലർ, ആതുര സേവന രംഗത്ത് കൊറോണ എന്ന മഹാമാരിക്കെതിരായി പൊരുതിയ മുന്നണി പോരാളികൾ സ്വജീവൻ ത്യാഗം ചെയ്തുകൊണ്ട് അനേകരുടെ ജീവിതങ്ങളെ രക്ഷിച്ച ആ മഹത് വ്യക്തിത്വങ്ങളെ ഓർമ്മിപ്പിക്കുന്നു. Now about the poet James Shirley. James Shirley is known as last of the Elizabethans. He published 4 small volumes of poems and plays. എലിസബത്തൻ കാലഘട്ടത്തിലെ അവസാന എഴുത്തുകാരിൽ ഒരാളായിരുന്നു ജെയിംസ് ഷേർലി. അദ്ദേഹം 4 ചെറിയ വോളിയങ്ങളിലായി കവിതകളും നാടകങ്ങളും രചിച്ചിട്ടുണ്ട്. This poem teaches us that before death there is no distinction between high and low or rich and poor. This poem also appeals to the reader to think about human actions. മരണം എന്ന സമകാരി എന്ന ഈ കവിത നമ്മെ പഠിപ്പിക്കുന്നത് ഉന്നതരും ചെറിയവരും ധനികരും പാവപ്പെട്ടവരും തമ്മിൽ മരണത്തിൻ്റെ മുമ്പിൽ വലിയ വ്യത്യാസമൊന്നുമില്ല എന്നാണ്. മരണം എല്ലാവരെയും ഒരുപോലെ കരുതുന്നു. ഈ കവിത മനുഷ്യരെ അവർ ചെയ്തു കൂട്ടുന്ന പ്രവൃത്തികളെക്കുറിച്ച് ചിന്തിക്കുവാൻ പ്രേരിപ്പിക്കുകയും ചെയ്യുന്നു. Now the first stanza. The glories of our blood and state are shadows, not substantial things. There is no armor against fate. Death lays his icy hand on kings. Scepter and crown must tumble down, and in the dust be equal made with the poor crooked scythe and spade. First stanza explanation. The glories of our blood and state are shadows. They are not concrete things. They don't last. The poet says that no armor can prevent death. Death lays his cold hands even on kings. Scepter and crown, the symbols of a king, will fall down, and they will be made equal with the sickle and spade, the tools and symbols of poor people. Both the rich and the poor will turn to dust after death. നമ്മുടെ പാരമ്പര്യത്തിൻ്റെയും പദവിയുടെയും നേട്ടങ്ങൾ
വെറും നിഴലുകളാണ്. അവ യാഥാർത്ഥ്യങ്ങളല്ല, അവ സ്ഥായിയുമല്ല. കവി പറയുകയാണ്, മരണത്തെ തടുത്തു നിർത്തുന്നതിനായി യാതൊരു പടച്ചട്ടയുമില്ല എന്ന്. മരണം അതിൻ്റെ തണുത്ത കൈകൾ രാജാവിന് മേലും പതിപ്പിക്കുന്നു. രാജാവിൻ്റെ പ്രതീകങ്ങളായ കിരീടവും ചെങ്കോലും ഒരു നാൾ താഴെ വീഴും. പാവപ്പെട്ടവൻ്റെ പ്രതീകങ്ങളായ അരിവാളിനും തൂമ്പയ്ക്കുമൊപ്പം എത്തുകയും ചെയ്യും. ഇവിടെ ധനികനും ദരിദ്രനും മരണശേഷം ഒരുപോലെ പൊടിയായി തീരുമെന്ന് സൂചിപ്പിക്കുകയാണ് കവി. Second stanza. Some men with swords may reap the field and plant fresh laurels where they kill. But their strong nerves at last must yield, they taint but one another still. Early or late they stoop to fate, and must give up their murmuring breath when they pale captives creep to death. Second stanza explanation. Some men with their sword kill many and reap enemy heads in the battlefield to plant victories. But their strong nerves finally become weak. Early or late, they have to bow their heads and must give up their breath. Finally, they also die as poor, pale prisoners of death. ചില മനുഷ്യർ യുദ്ധഭൂമിയിൽ വാളുകൊണ്ട് ശത്രുക്കളുടെ തല അരിഞ്ഞു വീഴ്ത്തി വിജയം നേടുന്നു. പക്ഷേ അവരുടെ ബലമേറിയ ഞരമ്പുകളും അവസാനം ബലക്ഷയമുള്ളതായി തീരുന്നു. ഇന്നല്ലെങ്കിൽ നാളെ അവർക്കും വിധിയുടെ മുന്നിൽ തല കുനിക്കേണ്ടതായി വരും. ശ്വാസം വെടിയേണ്ടതായും വരും. അവസാനം മരണത്തിൻ്റെ തടങ്കലിലുള്ള വിളറിയ തടവുകാരെ പോലെ അവരും ഒരു നാൾ മരിക്കേണ്ടതായി വരും. The garlands wither on your brow, then boast no more your mighty deeds. Upon death's purple altar now, see where the victim bleeds. Your heads must come to the cold tomb. Only the actions of the just smell sweet and blossom in their dust. Stanza 3 explanation. The garlands on your brow dry up, so do not boast about victories. On the purple altar of death, the victor and the vanquished bleed alike. However great you are, your head must come to the cold tomb. Only the good deeds of the just will blossom from the dust and smell sweet forever. It's only the memory of the good deeds done during our lifetime that will remain forever. The central idea of the poem is the vanity and impermanence of earthly glory and power before death. നിങ്ങളുടെ നെറ്റിയിൽ ചൂടിയ പൂമാലകൾ ഒരു നാൾ ഉണങ്ങിപ്പോകും. അതുകൊണ്ട് തന്നെ വിജയത്തെക്കുറിച്ച് ഒരിക്കലും അഹങ്കരിക്കരുത്. മരണത്തിൻ്റെ ചുവപ്പ് നിറഞ്ഞ അൾത്താരയിൽ വിജയിയും പരാജിതനും ഒരുപോലെ ചോര ചിന്തും. നിങ്ങൾ എത്ര വലിയവനായാലും ഒരു നാൾ
ശവകുടീരത്തിൽ തല ചായ്ക്കേണ്ടതായി വരും. നീതിമാന്മാരുടെ സൽപ്രവൃത്തികളാണ് മരണത്തെ അതിജീവിക്കുന്നത്. പൂക്കൾ വിരിഞ്ഞ് സുഗന്ധം പരത്തുന്നതുപോലെ നല്ല പ്രവൃത്തികൾ ഓർമ്മകളിലൂടെ എന്നും നിലനിൽക്കും. Now, major figure of speech employed in this poem. Death lays his icy hand on kings, personification. Scepter and crown, scythe and spade, metonymy. Glories are shadows, metaphor. Actions of the just smell sweet. The actions of the just are flowers. So again, metaphor. Oxymoron. Victor, victim bleeds. So dear students, I'll come back with another very interesting story in my next video. So please wait. Thank you.